Le, paper kha kan chang ṭhat em? Kan chanchin tur hi kan hmang ta. Hei, vawiin ni May 22, 2025-ah hian Constitution, Lal Isua leh kan Pathian ringtute tana van Pathianin Constitution min pek sa. Chu Constitution-a chu India ram Constitution pawhin a thlen tur ram tiam atana a lo dah sa reng tih danglam thei lo. Chu mai ni lo, UNO kan tih te pawh a lo din chhan chu he Pathian Lalram Constitution, rorelna fel leh rorelna dik, thei bik nei lohna rorel, hlei nei lo rorel, rorelna dik tak a zik luak a kha. Chumi a thlen theihna atana ding vek a ni a. Chuvang chuan vawiin nia Constitution kan rawn chhiar chhuah tur hi khawvel Constitution engmahin a dang thei lo va, kal tlang sa Constitution a ni. Chu chu hnamte tana Lalpan min pek bik a ni a. India ram Constitution-ah thuneihna sang berah dah sa a ni bawk a. Ram awp thu a ni nghal bawk a. Lal Isuan ram awp thu tia min hrilh a kha a ni. Chu chu vawiin nia Aizawl-ah press mite hmaah han chhiar chhuah a lo tul ta a. November ni 15, 2024 khan Serchhip-ah CM, kan CM ṭhuthmun, a bial ṭhuthmunah chhiar chhuah a ni tawh a. Tin, chhim lam aṭangin Lawngtlaiah December thla tirah khan, December ni 2 niin ka hria, chumi ah chuan chhiar chhuah a ni tawh bawk a. Aizawl kan hma bakah hi vawiin nia kan han ti ve leh thei tur a hi, kan Lalpa Isua Krista leh a Thlarau hruaina leh awmpuina a remruatna ang zelin a lo thleng ta a. Heng avang hian kan Pathian chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Tichuan, hei, thuhmahruai hi ka nei deuh duah dawn a, min lo hrethiam ula. Mizote tan leh khawvel tan pawh heng hi thil thar ang deuh a lang, thil thar ni si lo, thil hlui tawh ni si, mahse thil thar anga lang a nia, hriatthiam a har kan ti a. Kan khawvel kalphungah chuan hnamte chunga rorelna leh rorel thuneihna sang ber a kalphung tur leh a kal dan tur inkawhhmuhna leh dan thupekte, articles chi hrang hrang inziah khawmna hi Constitution tiin kan dah a, thuneihna sang ber awmna a ni. Kan Pathian thu hi chutiang atana hnamte, Lalpan a hnam pual bik ni tura a buatsaih, Lalpa, Lalpa ti ṭhintu hnamte tan inenkawlna leh inkaihhruaina atan rorelna aṭanga hman tura min pek bawk a ni a, Pathian Constitution a ni. Khawvelin Constitution he kan Pathian Constitution chu zui hian a siam ve a. Kan Bible leh Constitution inziak dan hi thuhmun ni siin ṭawngkam hranin an dah zel a. Chu thuneihna sang ber, sovereignty pawh an la chhuak a. Dan petu leh roreltu rorelna dan inziah chhuahna, keimahni hnam kan inenkawlna tura Pathian min pek Republic idea kha la chhuakin khawvel finnain, Pathian thu zulzui deuh tho siin dan dang an insiam leh ta a. Chutiang chuan hei socialism kan tih pawh hian socialist a nih chuan keimahni kan mihringte leh kan chenna leilung leh kan eizawnna zawng zawng nen hian sawrkar thuneihna sang ber Constitution-in thuneihna a pe a, thuneihna chu Constitution-ah a awm a ni. Kan Pathian thu chuan Lalpa Pathian chu chung zawng zawng neitu, keimahni leh kan ramte leh kan eizawnna zawng zawng neitu a ti ve bawk si a. Thuneitu pahnih, Kristiante ah chuan thuneitu pahnih kan awm ta a, lal hnih rawng kan bawl ta reng a. Vawiin nia chuan lal khat chauh rawng kan bawl theihna turin Pathian Lalram thu kan aupui a, chutah chuan a Constitution chu a pawimawh hmasa kha chhiar chhuahna kan nei ta a. Chu chu vawiin nia hei Aizawl-ah ngei press meet hmaah chhiar chhuak thei tura kan awm hi a lawmawm ka ti a. Tichuan Bible-ah hian lehkhabu hming entirna Genesis tiin an rawn dah hi article number sawina tho a ni. A hmasa ber Genesis-a kha heti lai, khawvel Constitution dan ang chuan Genesis chu article number 1 a lo ni ta a ni. Tichuan a bung sawina hi bung 3 lo ni ta ang sela, section 3. Chuan a chang a kha Genesis bung 3 chang 15 kan tih chuan article number 1, section 3, subsection 15. A chhiar dan bung leh a awm dan hi a inmil vek a, Bible entawn a khawvel miten an chhiar thiam theih tura an transform leh mai kha a ni. Chu chu kan hriat chian a ngai ta a ni. Chuvang chuan Bible kan tih Lalpa lehkhabu tiin a chhunga zawlneite ṭawngkamah chuan Lalpa lehkhabu. Chuan Lal Isua ngeiin in dan bu a rawn ti kha thung ta a ni, dan bu. Dan bu chu constitution hi a ni. Chuvang chuanin heng kawngah hian Mizote kan ṭhangharh thei lo va. Amaherawhchu hnam a zawngah chuan a ṭhangharh hmasa tur niin a lang a. Khawvel mifing kal hmasa, philosopher te leh theologian hmasa te kha an harh vek a. Mahse, he Pathian dan bu, Pathian constitution hi direct a hman tur a ni lo tia rawn chhawp chhuaktu kha Martin Luther a ni. Sakhaw zirtirna, Kristian sakhaw zirtirna hi rorelna hman tur a ni rih lo, a ti ta a. Mahse, nakinah a hnam buatsaih te chuan lo la kal ang a, chung ho chuan an la rawn hmang ang tih kha Martin Luther-a chu dah a ni. Chutiang chuan John Calvin-a khan chuti a nih chuan tiin kha dan ṭha tam tak tawh chhan a hmangin constitution a rawn draft hmasa ber a, political constitution. Chuta ṭang chuan theology kan tih pawh hi a rawn piang chhuak leh ta a. Theology leh political constitution hi tia inherem thlap a ni a. Amaherawhchu, vawiin nia Pathianin a dan ber a kha, khawvel dan a nih avangin, mifingte dan a nih avangin kan hman atan a duh ber a ni lo va. Hnamte kan chhuah hunah India ram aṭang pawha thuneihna sang zawkah ram awptua kan duh theihna turin, helna chawh chhuah emaw, independent puan emaw lam ni lovin, ram awptu nihna zawka India ramah kan din chhuah theihna turin, India hnam pate, hetah Raja Ram Mohan Roy aṭangin, a nihna a draft a lo siam tawh chho aṭangin, Mahatma Gandhi te, Jawaharlal Nehru te, Doctor Ambedkar te kaltlangin, kan Pathianin he Pathian lalram hi a bikimin India ram constitution-ah thuneihna sang bera a dah sa a. Chumi kan hman hun hunah chuan zalenna famkim zawk, independent state ni lovin, ram awptu nihna zawkin Lalpan min hung chhuak dawn a ni tih a kha kan han tarlang ṭhin a ni. A hun bi a kim tawh, hnam tin tan hun bi a ruat sak a, ramri a kham sak bawk a ti a ni. Hun bi ruat kan hriat theih nan chuan ramri kan en a ngai. Chuvang chuan vawiin nia ramri mumal kan nei tawh lo va. Mizoram ngei pawh Central Reserve Forest Area hnuaiah dah a lo ni ta a, ram a bikin kan nei ta lo. Chuvang chuan kan ram kan tih ṭhin hi kan ta ni tawh lo va. Central Sorkarin Reserve Forest Area hnuaia a dah a ni. A duh duh a, a chin leh theih an ta tlat mai a ni. Chuvang chuanin hun bi ruat chu a lo kim ta kan tih a kha a ni a. Chumi atan chuan hun bi ruat lo kima kan kalna atan Constitution-a a thlen tur ram tiamah India, ram tiamah India ram Constitution hi a dah a. Chumi chu Modi-an a rawn khawih ta a, CAB hmangin. Chutah chuan an Hindutva, anni chuan an Pathian zawk, an Pathian lalram ve tho a kha, an Hindutva tundinna a rawn buatsaih ta reng a. Chu chu politician ho te pawhin heti laia campaign lai pawhin Pathian lalram an rawn sawi ve tho. Mahse, article number te India ram democracy an rawn hman tawh phawt chuan India ram constitution article hnuaiah an awm a. Chumi ni avang chuan an Hindu lalram, Pathian lalram zawk kha hi an sawi tih pawh hi kan hriat kan thiam a ngai. Politics huang chhung aṭanga Pathian lalram an rawn sawi reng reng chu Hindu lalram, Hindutva tihna a ni, a awmzia chu. Amaherawhchu Bible zirtirna, Lal Isua zirtirna thu aṭanga Pathian lalram kan rawn sawi hi Pathian lalram dik tak a ni tih kha mi hre tel nghal ila a ṭha awm e. Tichuan constitutional amendment kha Modi-a rawn khawih tawh kha. Chumi ni avang chuan van a inhawng a, zalen takin keini Zofate hi he ram tiamah hian kan kal thei tawh a ni tih kan rawn puanna kha a ni a. Chutah chuan a dan, a article a te chu rawn chhiar chhuah te kan tum ang a. Article number 4, section A, section 12, subsection 30 aṭanga 32 ah khan, mi tu pawh mihring fapa sawisel apiang te chu an sawiselna chu ngaihdam sak a ni ang. Tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawisel apiang erawh chu an sawiselna chu tun dam chhungah pawh hun lo la thleng turah pawh ngaihdam sak a ni lo vang. Vawiin nia dan bu kan chhiar chhuah te hi sawisel ngawt tur a ni lo tihna a ni chu, ngaihdamna awm tawh lo. Lalpa leh, Lalpa Pathian chuan keimah leh a thlarau min tir a ni tiin thu ka rawn sawi ṭan tirh khan ka sawi tawh ṭhin avangin chu thlarau sawisela chu an dam chhung, tun dam chhung la la pawh ngaihdam sak an ni lo ang tih hi kan Pathian thu dah awm sa a ni. Tichuan section number 4, section 3, subsection 28 aṭanga 29. Mihring fate hi an sualna zawng zawngah leh Pathian sawichhiatna kawngah engah pawh a sawichhiatna te ah chuan ngaihdam a ni ang. Tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawichhia erawh chuan engtikah mah ngaihdamna a hmu lo vang a, chatuan sualna kawngah chuan thiam lovin a awm zawk ang tih a ni a. Khang kha rawn dah nawn ang a ni a, chhan chu Pathian thu hi kawppui nei vek a ni a. Khawvel Constitution hian kawppui a nei teh chiam lo va an article-ah hian. Amaherawhchu kan Bible-ah chuan a tifiahtu leh a nemnghettu Thlarau hnathawhah khan nemnghettu awm zel a, khang kha kan rawn tarlang tel ve mai chauh a ni. Tichuan, Lal Isua ngeiin a rawn nemngheh lehna chuan, tinungtu chu Thlarau a ni. Tisa chu engmah a tlak tlai lo. Tisa, heti lai tisa tia rawn sawi hi mihring aṭanga chhuak finna leh thuneihna leh thiltihtheihna leh zirtirna kha chu chu tisa thil a lo ni ta a. Chu chu tisa a rawn tih tak a ni. Chu chu eng atan mah a tlak tlai lo. India ram Constitution leh mihring finna zirtirna kan inpek ṭhin vawiin nia kan hman mek a hi engmah atan a tlak tlai lo a ni. Eng atan mah a tlak tlai lo a rawn ti tawp mai ni Lal Isuan. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni, a nunna pawh a ni, a ti ve thung ta. Ama thu a kha thlarau a ni thung a, tisa ni lovin, chu chu nunna a ni. Chu dan chu Lal Isuan a rawn nemnghehna a ni. A zavai vaiin helai hi ka rawn chhiar chhuak lo deuh a, a ziak in kawl tho a. Tichuan, point hnihna, article number 3, section 30, subsection 18 ah khan a introduction. Lalpa chu rorel felna Pathian a ni. Rorelna fel leh rorelna dik kan hnamin kan aupui ṭhin a ni tia kan hmu tam mai. WhatsApp-ah te, FB-ah te tam lutuk. Rorelna dik leh rorelna fel awmna chu kan Lalpa Isua Krista zirtirna chauh a ni a. Mihring finna, heng, justice, equity te pawh i khawvel political science-ah chuan kan zir nasa, dan thu-ah pawh kan zir nasa. Mahse, chungah chuan hleihneih rorelna a awm zel a, a ni zel a. Tin, a hlawkpuitu a awm a, a tuartu an awm zel a ni. Vawiin nia kan dan thu rawn chhan chhuah hi chuan rorelna aṭanga phar a nih hunah chuan a tuartu an awm tawh lo ang a, a hlawkpui fal bik, a hlawkna teltu bik pawh an awm lo ang a, vai a hlawkna telna hun a ni ta a. Chu chu kan Pathian thu zirtirna hi a ni tih a kha kan sawi duh a. Vawiin nia rorelna dik leh fel, mihring finna ina rawn chher chhuah hi chuan a tuartu an awm zel, chu chu a dik thei lo a ni. Chuvang chuan kan Pathian zirtirna chauh hi kan hmang tur a ni. Hnuaiah khan Crown King tih te kan rawn hrilhfiah a. Crown King chuan van lalram, Pathian ding lama kan Lalpa Isua Krista lo thu a kha, rorelna ṭhutphah a thu a tiin, Tirhkohte Thiltihah kan hmu kha. Chu chu Crown King a ni. Lal hriak thih a lo ni ta a. Tichuan Crown Ambassador tia kan rawn dah kha. Vanin, vana miten an tih anga leia min kan tih ve na tura zirtirna tel thu leh dan thu min hnutchhiahtu kan Lalpan. Chu chu he mihring hnamte chunga rorelna in Constitution-a a hman hunah chuan chu Constitution i kalpuina zela chu Crown Ambassador, van palai, Lal Isua Krista aia palai kan nihna kan lo thu dawn a ni tih a kha kan hriat tel a ṭha. Chu chu lal ṭhuthmun a ni. Kingdom Colony of Heaven kan tih a hi. Van chuanin colony te tak te hmangin a lalram leiah hian din phawt a tum a. Chu chu a darh zel ang a, hnam tin chi tin tan chu chu luang tak leh ṭul a ni tih a kha. Chu chu, chutah chuan a hnam buatsaih, a hmaa lehkhabu a ziaksak, lehkhabu ziak a kawltir, Bible a kawltir hnam, zu zuar inah te, KS te pawhin an chhiar ṭhin, tualthat te pawhin a tawp a tawpah an mang an tawpah chuan an keu a, an ṭawngṭaina ṭhin kan Pathian, a lehkhabu min ziaksak a kha, a kawltu hnam awm chhun, khawvel lo piang tawh hrim hrimah a hnam kawltu a kha kan ni ta bik a ni. Israel faten an hun laiin puithiam te leh lal roreltu te chauhin an nei thei an kawl a. Chu pawh chu an ti bo ṭhin a, hmuh zawh lovin hman lovin a awm ṭhin. Chu chu mi kan sawi fiah hmasa leh ni sela. Tichuan justice, rorelna fel, rorelna dik kan tih hi Bible-ah Mosia lehkhabu-ah khan kan hmu a. Hei hi a lungphum a inghahna a ni a. Heng thu te hi a ni, Lal Isuan a rawn sawi fiah ṭhin a kha, a rawn zirtir ṭhin a kha, a hman dan tur, a taka kalpui dan tur, a rawn sawi fiah chin a kha, heng thute hi an ni tih kha kan tarlang hmasa duh a. Chu chu Exodus bung 23, chang 1 aṭanga chang 9-a khan a awm a ni. A point pakhatna aṭanga point 17 thleng kha kan chhiar thla zawi zawi ang a. Thuthang dik lo chu i sawi chhawng mai mai tur a ni lo. Mizo Kristian intite hetah hian kan tling lo sa phawt. Thuthang chu a dik emaw dik lo pawh fiah hmasa lovin kan belhchhah kan sawi chhawng zung zung ṭhin. Lalpa rorelna hmachhawn tlak tumah kan awm lo, hei hi kan hriat chian ngai. Hretu fel lo tak nihna turin mi suaksual zingah chuan i kut rawlh ve suh. Hei hi kan tih dan chhan. Mi suaksualte zinga kut rawlh mai hi kan chin dan, kan nih phung zawk a ni. Chuvang chuan Lalpa, Lalpa ti si a, a rorelna thu, a dan thu pakhat mah zawm lo hnam, Lalpa ti reng si, ṭawngṭai inti ngai pawimawh em em, khawmpui nikhua leh program inti hlut em em hnam, bawhchhe hnam kan ni tih vawiin nia. Heng thu aṭang hian a chiang hle. Lalpa rorelna hmaah i ding thei lo vang, ding tlak kan awm lo tih a kha kan sawi tel duh a ni. Thil sual tih tumin mipui chu i zui tur a ni lo, democracy sawifiahna. A tam lam lam zui ngawt, mipui ngaihdan lak ngawt mai chin a kha, hei hi Pathian dan a ni lo a ni. Dikna chu a mal chauh, mahni chauh pawhin dikna humhim turin huai taka awm mai kha kan Pathian thu zirtirna a ni. Kan Pathian dan a ni. Vawiin nia chuan a tam lam lam kan pawm a, kan zui a, kan zui a, a tam zawk lam lamah kan hre dual dual a, dan bawhchhiatna, Pathian dan bawhchhiatna a ni tih kan hriat tel a ngai. Thubuai a tam, a tam lam lam, thil sual tih tumin mipui chu i zui tur a ni lo. Thubuaia a tam lam a dik lo zawk lamah i ṭang tur a ni hek lo. A dik lo zawk pawh tundinna, ngaihdan a dang tak zawk avanga a dik lo zawk pawh tundinna ram, Lalpa, Lalpa ti si, rorelna hmuna, sakhuana pawh ni se rorela an ṭhut khawmna a, a dik lo zawk pawh kha a voice a phar tam zawk a nih chuan a tlu mai ṭhin. Kan rorelna ah nangin min hruai ang che ti siin, thil ṭha lo zawk pawh pass mai ṭhin. Pathian palzuttute kan ni tih hi vawiin nia kan hak chhuah ngai. Mi rethei pawh a thubuaiah i ṭan bik tur a ni lo, hei hi chu kan thiam khawp mai. A rethei apiang thubuaiah an dikna pawh kan palzut sak a. A sum nei zawk leh a hausa zawk apiang kha thiam kan chantirna ram, Kristian ram, biakin ngah deuh mai leh program hlir a khat, kar tluan thla bikip a, program a khat hnam, Kristian sakhaw zirtirna leh kalphunga program a khat hnam kan ni a, bawhchhe hnam kan ni tih hi vawiin nia kan hriat a ngai. I hmelma sebawngpa emaw bo i hmuh chuan a hnenah i khalh hawn sak tur a ni. I hmelma a ti. Kan hmelma kan mi huat zawng tak pawh an sebawngpa amaw, an sum leh pai an eizawnna amaw, a bo amaw, a chhia amaw, khatiang kha kan hmuh chuan sebawng tiin heti laiah hian a rawn dah deuh a, an hun laia an puak phur ang kha a ni. Motor te, lirthei kan tih ang chi te a huam vek. Khatiang kha mi ta a bo a nih chuan kan hmelma ta pawh ni se a neitu hnenah kan kawhhmuhin kan pe tir ngei tur a ni, tia kha a lo ni leh a. Nangmah hawtu che a sabengtung a phurin a delh reng i hmuhin, puih duhna reng nei lo mah la, i pui ngei tur a ni. Chu chu Pa hmangaihna ni, Pathian hmangaihna ni. Keimahni atan chuan hmelma kan mi huat zawng pawh a ni thei. Mahse, Pa in a hmangaih ve tho, keimah min hmangaih anga amah pawh a hmangaih tho a nih avangin, Pathian kan hmangaih letna chuan kan hmelma kan huat zawng pawh ni sela, an tana thil ṭha tih kha a chhut chuang tur a ni lo tih kha a rawn sawi fiah a ni. Mi rethei chu a thubuaiah dik lo takin i rel sak tur a ni lo. Hei hi nichin a mi kan rawn sawi tawh nen khan a inzul hle. Mi rethei an dikna pawh palzut sak a awm tur a ni lo tih hi rorelna dik chu a ni. Pawi sawi lo leh mi felte chu thiam loh chantir suh. Kan hrethiam lutuk heng hi. Hnam dang i hnehchhiah tur a ni lo. Mizo fate hi hnam dang hnehchhiah ching kan ni. Tuikuk Chakma kan vela awm hnam te naute hnehchhiah ṭhin kan ni. Lalpa, Lalpa ti reng siin kan hnehchhiah ṭhin a. Vai te pawh kan hmusit ṭhin. Keini aia hausa leh chungnung zawk pawh ni se vai te te kan ti vek. Hei, Pathian dan kan bawhchhia. Mi ngo an nih erawh chuan kan ngaisang em em. Mi rethei, mi ngo vak vai pawh ni se, a mi ngona leh a rawng aṭangin kan lo rel ve a, kan lo ngaisang phian zel. Thamna reng reng i la tur a ni lo. India ram Hindu ho leh Muslim leh Buddhist ho te, sakhaw dang betute aiin kan ramah thamna in hmun bu a luah nghet a, hmun a chang tam a. India ramah a population wise-a i tehna ah chuan a percentage sanna ber, thamna, eirukna tamna ber ram hnam kan ni ta a ni. Kristian Lalpa titu, Lal Isua Krista ringtu inti te kan ni. Hmeithai, fahrah, pachhia te i tir thei tur a ni lo. Heti lai kawngah hi chuan sawifiah dan thiam a har viau a, kan hnam hian kan culture-ah hmeithai te leh fahrah te i kan ngaihsak ṭhin a, NGO hmangin. Mahse, kan mimal nunah erawh chuan kan ti retheiin kan hnehchhiah fo ṭhin. Hei pawh hi kan inenfiah hle a ngai a ni. Kan inzirtir thar leh a ngai. Kan hnam nunzia mai bakah kan Pathian dan a ni tih kan hriat a ngai. Ka mite ho zinga mi in hnena awm rethei te tangka i puk tir chuan i leibatu anga i ngai tur a ni lo. Hei hi kan bawhchhiat ber, lian ber pakhat a ni. Kan zingah kan pianpui unau ber pawh chhungkuaah in hrang hrang an lo chanin, a rethei chu a neinung hnen aṭanga sum puk a har ṭalh mai a ni. Kan chhungkua kan buai, in pawisa min lo hman tir lawk rawh u an tih pawn a harsa lutuk. An inṭanpui hlei thei lo, unau pianpui pawh. Midang hausa zawkin an dil aia a let 20, 30 a tam pawh an rawn dil chuan a let leh tur an hriat avangin an inpuk tir mai ṭhin. Chu chu chhungkaw tam takah ka kal tlang tawh a, ka hmu ṭhin a, ka hre ṭhin bawk. Hausa leh hausa an inpuk tir tawn a, unau thisen zawmpui chu a hausa in a rethei zawk pawh a puk tir mai phal lo. An chhungkua dinhmun nen engkim roreltu a nih phawt loh chuan an puk tir mai mai lo. An puk tirna pawisa a lo awm a nih pawn tlem te, chutah pawh a hman dan tur nen an zirtir a, an kawhhmuh tlat ṭhin. Chutiang hnam Pathian tia au reng tho si kan ni. Mi rethei dahkham chu ni tlak hmain i pe leh tur a ni. Mi rethei dahkham an rawn neiin, hei pawisa puk thilah, inpuk tawn thilah, ṭhian ṭha pawh, ṭhenawm khawvelah pawh. Chu chu ka mamawh a, min lo puk tir rawh, pawisa hei ka lo dahkham ang, an tih pawhin ni tlak hmain an dahkham kha chu pek kir leh ngei ngei tur. Chu chu kan Pathian dan a ni. Mi rethei thil dahkham kan hrengsak tur a ni lo, tih a hi Bible zirtirna la ding reng. Lal Isua phei chuan heng aia thuk zawk hian a rawn zirtir a ni. Pathian chu sawiselin i hau tur a ni lo. Pathian an chhe lo mai mai hi kan ching a. Chu chu ṭawngkam slang an tia sap ho chuan. Ṭawng tual leng eng eng emaw ṭawngkam chhia hmanna ah hian a awm fo ṭhin. Heng hi kan tih ve tur a ni lo. Roreltute chu an chhia i lawh tur a ni lo. Social media ah tuna kan roreltute hi tu a pawh ni rawh se, a eng a pawh ni rawh se, an chhia hi kan pe tam lutuk. Hei hi ringtute tih dan tur a ni lo. Chuvang chuan heng te pawh hi zir tur kan ngah em em a ni. Tichuan article, constitutional amendment thu-ah kan lut ang a, Modi-an a amendment a rawn khawih khan, he dan a ram tiam luhna tur zawka hi a zirtirna an nei ve lo avangin article dang a kha a rawn tawh chhan ta a. Chumi chuan, chumi hmang chuan nakinah rorelna pakhat hnuaiah, dan pakhat hnuaiah, India hnam pum a hi min kaihhruai a, tribal te pawh tribal an nihna anga enkawl bik tawh lovin kan zavaia min dawm kan tawh hunah tiin khatiang atana dan hman tur kan tih kha Modi-an a rawn chhawp chhuah hi a ni a, India dan a kal lo a, amaherawhchu dan pui a ram tiam kha a rawn kal ta thung a ni. Chu chu kan hriat tur a ni a, Modi-a pawh thiam lo chang a ni nghal, constitution-a kan inkhin chuan thiam lo chang a ni nghal, keinin ram awp thu chu kan nei nghal tih kha kan hriat a ngai a ni. Sum enkawltu pawh rinawm ching tak tih a kha Bible-ah a awm a, khang te kha kan chhiarin kan hre thei ang a, kan chhiar chhuak vek lo ang a, hun te kan ngah lo a. Lalpa, Article number 1E, section 17, subsection 15 a kha, Deuteronomy bung 15 chang 15 thu a kha a poimaw a, chu chu kan chhiar chhuak lawk ang a. Lalpa in Pathianin a thlan ngei chu lala in nei tur a ni a. In unau zinga mi, mi pakhat in lala in nei tur a ni. Bible ziaka in siam tur a ni tiin a rawn indah a. A ṭawngkam bul lamah chuan siam ni lovin nei tih tur a ni. Nei, lala roreltu atana kan neih tur a ni. Hnam dang mi, in unau ni lo chu nangmahni awptu atan in nei tur a ni lo. Pathian dan lungphum nghet a chu kan bawhchhia a, India ram nen agreement siamin an Pathian chu kan Pathian ni tur leh an kalna apianga kal tur leh an thihna pawh kan thihna ni ve turin agreement inremna peace talk kan nei a, India nena kan inremna kha a ni. Hnam dang min awptu atan kan siam ta a, kan duh thu ngeia kan siam a ni tlat a ni. Chuvang chuan bawhchhe hnam kan ni. Remna leh muanna kan nei aṭang khan bawhchhiatna thuk zawkah kan lut tih hi, thim thuah hnihah kan lut tih hi kan hriat a ngai. Pathian ngaia a thim, khawvel ngaia a eng. Pathian lamah chuan a thim hle tawh a ni tih kha kan hriat a ngai bawk a ni. Constitutional Amendment Act, dan famkim, dan famkimna Article number 4C, section 19, subsection 12, Luka bung 19, chang 12 tihna a ni. Heti laia Constitution Amendment kan rawn tih hian chanchin ṭha bu pali te leh lehkhathawn te thupuan thleng kha a rawn sawi bik a ni tih kha kan hre dawn nia. A sawifiahna kha phek hnung berah khan a awm tho a, kan lehkha semah khan. Chutah chuan mi ṭha tu emaw a ram awpna thu la a lo kir leh turin khaw lam hla takah a kal a tih te. Ram awpna thu chu Indian Constitution Preamble-ah hian ram tiam atan dah a ni. Chu mi ram awpna thu leh a dan leh a thupek te chu Crown Ambassador nihnain Crown King thupek angin kan puang ta a ni vawiin niah hian. Thupek ropui, Article number 4A, section 22, subsection 37 to 40 ah khan, Mathaia bung 22, chang 37 aṭanga chang 40 te, Article number 1E, section 6, subsection 5 ah, Deuteronomy bung 5 chang 6 tihna a ni. Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni tih hi Lal Isuan a paih thla reng reng lo a, a rawn zirtir nghal a. Pathian kan hmangaih hmasak a ngai, eng pawh ti ila, rorelnaah ngat phei chuan mihring tana rorel in ni lo. Mipui tana rorel in ni lo, democracy a ni lo, dan siamtu hi mipui an ni lo, Pathian chauh a nih zia a rawn tarlanna, a rawn nemnghehna a ni. Chuvang chuan chumi ah chuan kan Pathian chauh kan hmangaih let a, a hmangaihna avangin kan hmangaih ve avang khan kan hmangaih a ni tih kan lantir nan a dan thu angin rorelna aṭangin kan kalpui tur a ni. Chu chu rorelna chu Pathian ta a ni a, rorelna chuan in zingah a tel zel a. Rorelna chu Pathian ta, mipui ta ni lovin Pathian ta a ni, democracy a ni lo tih kha kan hriat tel nghal ngai ta a ni. B ah Article number 4E, section 26, subsection 16, Deuteronomy bung 26 chang 16. Vawiinah hian Lalpa in Pathian chuan heng dan leh rorel te hi zawm turin thu a pe che u a ni. Chuvangin in thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawngin pawmin in zawm tur a ni. Tih kha Pathian thupek danglam ngai lo a ni. Chu chu a dawttu anpui, Article number 4A, section 22, subsection 37 aṭanga 40 ah, Mathaia bung 7 chang 12. Thil engkim miin in chunga an tih a, in duh tur ang apiang chu mi chungah ti ve rawh u. Hei hi mi chunga kan duh tur ang chiah, miin kan chunga an tih a, kan duh tur ang kha mi chunga kan tih tur a ni a. Chu chu kan nunphung, kan culture ni tura min zirtir Lal Isua pawhin a rawn ngaih pawimawh em em, dan ropui ber leh thupek ropui ber a tih, a dawttu a rawn tih a kha a ni. Chu chu vawiin Kristianna chuan khawvel dan kan hman avangin a letlingin kan hmang ta a. Miin kan chunga, mi chunga, miin kan chunga an ti a kan duh lo chu mi chunga ti lo turin a negative sense a nih chu. Chu chu kan inzirtir leh kan kalpui dan a ni ta a. Chuvang chuan mi chunga thil ṭha ti tur ni lovin, thil ṭha lo kan tih lohna turin midang lakah kan inthiar fihlim a, indaidanna kan siam ta a. Ṭhenawm khawveng pawh kan intlawh pawh zen zen ta lo a. Thil mamawh inpe ṭhin, inhawh tawn ṭhin, saum pawh insuah ṭhin, khatiang anga kha. Vawiin niah chuan kan indil ngam lo, kan inchhawng, chhawng sarih chhawng riata inchung leh inhnuai inhre lo chhungkua Aizawl khawpuiah pawh kan awm ṭeuh tawh. Chutiang society-ah chuan kan awm tawh a. Pathian thupek hi a negative zawngin, a letling zawngin kan inzirtir a, kan nunpui tawh ṭhin a ni. A tlu nasa tawh lutuk hnam hi. Chuvang chungte chu i kan hriat atan kan han sawi leh ni ta sela. Article number 4, C, section 6, subsection 31, Luka bung 6 chang 31 tina ni kha kha. Tichuan khami a tawh chhan a kawppuia kha, i kha hnuaiah khan article number 5 te kan rawn dah a. A zavaiin kan chhiar chhuak lo ang a, tah chuan Rom bung 13 chang 10 aṭanga 12-ah chu chu kan hmu ta a ni. Hmangaihna inveng te a ti khaw lo ngai lo a, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni. Law of liberty. India ram constitution chuan liberty min tiam a, equality te min tiam a, chung zawng zawng awmna chu hmangaihna hi a ni. Hmangaihna hi Lal Isua zirtir innghahchhan leh kan Pathian thu zirtir innghahchhanna a kila lung pawimawh ber a tia kha hmangaihna dan hi a ni vek a. Tichuan a lungphum kan rawn chhiar chhuah pawh kha hmangaihna aṭang lo chuan a zawm thei lo a ni tia kha kan belh leh vek duh a ni. Article pathumnaah chuan Article number 1B, section 23, subsection 1, Exodus bung 23 chang 1. Thuthang dik lo chu i sawi chhawng mai mai tur a ni lo tih kan rawn sawi tawh a kha a ni, kan sawi nawn tawh lo vang a. Tichuan a point palina, Article number 5A, subsection 1, subsection 12, section 2 ah khan he khawvel dan, chu chu political constitution hi khawvel dan a ni. Chu chu secular democratic republic hi khawvel dan a ni. Secular chuan sakhaw zirtirna reng reng kha rorelna leh sawrkar hnathawhna hman tur a ni lo a ti a ni. Secular chuan. Chuvang chuan upa pawh ni se an lo ei ruk a kan sawisel ṭhin te hi vawiin nia chu mi dan hnuai awm kan nih vangin kan sawisel loh tawp tur kan sawisel a ni. Minister pawhin a ei ruk hi ringtu inti chuan a sawisel tur a ni lo zawk a ni. A chhan chu vawiin nia Pathian kalbosanin Pathian dang thuneihna hnuaiah kan intulut a, kan inbang lut a. An duh duhin Kristian zirtirna aṭangin roreltute leh sawrkar hnathawk leh khawtlang enkawltute kan teh thei lo a ni. Chuvang chuan Lal Isuan a hun hmain tumah teh suh u, in tehna ngai vekin an teh sak ang che u, an pe tam zawm ang che u tih kha. Tumah hi kan teh tur an ni lo, an duh leh an ei ru ang, an duh duhin an ti ang. Sawisel thei kan ni lo, sawiseltu leh a sawisel anga dinhmun khatah. Ei rutu sawisel chu ei rutu ang chiah khan dinhmun khatah a inhlang chho tihna a ni. Chungte chu kan hriat tel ngai. Chuvang chuan he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duh zawng a ṭha leh lawmtlak leh ṭhat famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a tharin lo danglam zawk tawh rawh u. Min ti ngawih ngawih a, danglam lo turin khawvel dan angin kan intulut a, roreltu leh dan insiam min siamsaktu tur Pathian dinhmuna ṭhu tur kan inthlang chhuak a, kan insiam ṭhin a, chu chu vote thlak kan tih hi a ni. Vote thlak kan rawn dodalna em em pawh kha heng ho hi a ni a tawp chhan chu. Pathian dang kan insiam sovereign socialist republic nihna kha India Parliament leh India Constitution hi kan pe vek a, chu chu kan Pathian a ni. Pathian te rorelna leh inkhawmna hmun, vawiin nia Kristian inti te, van hmun, van rorelna hmun chu Parliament rorelna khu a ni. Chuvang chuan hei chu van chhawng khatna van hmasa a ni. Kan van lo thleng leh tura chu kan Pathian lalṭhutphah hmaah thu kan Lalpa Isua Krista rorelna dan hnuaiah a constitution-ah hnam te ro kan inrel ve tawh dawn a, kan inrel ve rel mek a. He dan thute kaltlang hian kan inrel mek a, chu chu kan Zoramin a chhiatna leh harsatna a tawk chhan tam tak pawh hi a ni tih mipui hriatah kan han sawi leh ni sela. Article number 5 H, section 13, subsection 11, Thupuan bung 13, chang 11-a. Tin, sakawlh dang leia lo chhuak ka hmu a, beram no ki ang ki pahnih a nei. Dragon ṭawng angin a ṭawng, ki pahnih. Rorelna dik liberty kan tih te, Kristianna te kan tih te kha a ki te an ni ta a ni. Heng hmang hian khawvel Kristianna leh political philosophy hian ram a la ṭhin a, a thil tih theihna a ki chu khang ho kha. Rorelna fel Bible a mi ṭawngkam hmang siin khawvel zirtirna an rawn hmang ta daih a. Beram no ang, beram no ki ang a ti a kha. Amah kha beram no a ni lo a, mahse beram no angin a rawn inthuam a. Chinghnia beram vun sin chu vawiin nia chuan, vawiin nia modern Kristianna leh political constitution hi chinghnia beram vun sin a lo ni ta a ni tih kha hnamte hriatah vawiin nia Lalpa dan thupek ang zelin kan rawn chhiar chhuak ni rawh se. Tuna kan sawrkar hi Kristian ram political constitution a hnuhnung ber hnam leh ram kan ni. A hmasa ber Kristian ram political constitution duang chhuaktu nen inkungkaihna thuk tak kan nei kha America ram sawina a ni. Constitution hnamte chunga rorelna atan hmanna hmasa ber chu ziaka thu dah a hmang hmasa bertu constitution lehkhabu a rawn thawk chhuaktu hmasa chu America a ni a. Chu chu ki pahnih beram pa ki ang a nei. Amah kha beram a ni lo a, beram pa angin maw a rawn kal ta a. America ram sawrkar, politics rorelna leh an Kristianna thu. Chu chuan rorelnaah chuan justice hi a ki pakhat a ni a. Kristian zirtirna hmangin ram a la duai duai a, hnamte a hneh a. Tichuan liberty, our liberty, Donald Trump-a hian a rawn hmang tam bik hle he ṭawngkam hi. Our liberty a ti deuh tlat ṭhin ang. Hun tawpah a lo lang ta. Chu chu sakawlh a nihna takah chuan Eden huanah rul lo lut, Adama te hnehtu kan tih pawh kha a ṭawngkam dik tak zawkah chuan sakawlh tih a ni. Serpent beast. Vawiin nia mi pawh hi beast. Dragon tih te pawhin Thupuanah a rawn sawi kha. Dragon chu rulpui tar tho kha a ni. Kha kha kan hriat a pawimawh. Eden huan aṭangin chu sakawlh hnuaiah chuan kan awm reng. Ringtute pawh chu sakawlh rorelna hnuai awm reng chu kan nei. Vawiin nia Aadhaar ti leh ti lo te pawh sakawlh rorelna hnuai awm reng. Anmahni ngei pawh sakawlh note te vek kan ni. Chu chu Lalpan Pathian fate, ama fate ni turin min lak chhuah a duh a, a thute min kawltir a, sakhuanain min hrut, min hrut a, min hrual, min hrual a, a fa tak roluahtu ni turin vawiin nia hnamte min lak chhuah a tum mek a ni tih kha kan han sawi leh ni ta sela. Article number 1B, section 20, subsection 4 a khan Exodus bung 20 chang 4-ah, milem siam chawp leh thil a anpui reng reng, chung lam vana mi emaw, hnuai lam leia mi emaw, lei hnuai lama tuia mi emaw, i tan i siam tur a ni lo. Vawiin nia he dan hi kan bawhchhe ta a, political constitution hmangin sovereign socialist republic, Pathiana minung pathum, Pa nihna thuneihna sang ber sovereignty, socialist leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng neitu, kan eizawnna te, kan ram te neitu, siamtu leh dintu Pathian a socialism-na kha. Chumi leh dan min petu a republic ama dan hnuai chauh ro inrel tura, vana min an tih anga leia min kan tihna tura min kotu Pathiana chu kalbosanin Pathian dang a aiawh sovereign socialist republic Pathian dinhmuna chu India Constitution leh Parliament rorelna thu kan pe ta a, Pathian lem kan insiam ta a, Pathian lem chibai bukna hnuaia awm kan ni tih hi vawiin nia kan hriat thar leh a lo tul ta a ni. Chuvang chuan, hei, khang ho kha, tikhan kan han chhiar chhuak ni ta sela. Vawiin nia hian, kan Pathianin min fiah mek a, hnamte min lak chhuah a tum tawh a. Chumi atan chuan rorelna pawh tunah hian a ding reng a. Tun 2023 inthlanah khan chung lam dan leh lei lam dan, chung lam ri leh hnuai lam ri a kal kawp zawlneiten an lo tih tawh ang khan, chung lamin he Lalpa Pathian chuan keimah leh a thlarau min tir a ni tia ka rawn sawi ṭhin ang khan, amah ina min tirna thu-ah palai hna ka rawn thawk a ni, mo neitu ṭhian angin ka lo kal a ni tih te ka sawi ṭhin a kha. Chuti dan ang chuan leilung dana Constitution, India ram Constitution aṭanga engkim lak chhuah leh tur, chumi a rorel a ṭhut hmun hun chhuah tur lo kal mek a chu a tak rama lo thlen chho zelna turin nomination kan rawn file ta a. Chu chu vote chhiar ni thleng khan kha nomination kha hnawl a ni lo a, chung lam leh lei lam kha an kal kawp tawh a ni tih hi kan hriat a ngai a. Kumin inthlan hnua sawrkar tharah chuan chhiatna te, harsatna te, manganna te, a hma mite ai khan a lo zualpui ta a. Thihna pawh kan tawng nasa ta. Heng hi Pathian an chhiat zel a ni. Hri, ran hri, thlai lamah lo lam ni sela, kan thlai, kan huan a mi, kan lo a mi, a tam tih te a tam ta em em a hei. Ruak phei chu tam hun ti pawn lo nei ta lo. Tun nikumah pawh khanin hmun ṭhenkhatah chuan an rua te kha a tam a, a ram pum pawh a ni tawh lo. Chutiang chuan chhiatna in min um zui a, an kal bo tawh dawn bawk si lo, COVID-19 pawh a lo kir leh tawh den te a. Chutiang ang chuan chhiat a aia nasain a hluar zel, khawvel finna in a damdawi emaw, a laka invenna emaw an zawn pawhin an hmu tak tak thei lo. A dangah a in mutate kual zel, ran hri pawh a in mutate kual zel, a aia serious zawk a lo thleng leh ṭhin. Chutiang anchhia, Pathian anchhia chu Deuteronomy bung 28, chang 13 aṭang khan niin ka hria, chang 10 aṭang zawkin, chang 11 aṭangin. Chutah chuan chhiatna anchhia zawng zawng a thu awih lo leh a rorel dan zawm lo avanga chhiatna kha kan hmu a. Chutah chuan tuna natna hri inhriat ngai lo, he lehkhabu a chuang pawh ni lo, hri dang, hri thar lam pawh in chungah lo thleng zel ang tih kha a awm tel bawk a ni. Amaherawhchu bung 28 chang 1 aṭanga chang 10 ah khan kan en chuan, Lalpa dan thu kan zawm a, tlanna famkim kan neih tawh hnu, Krista thisena tlan kan neih tawh hnuah phei chuan in lamah malsawmin in awm ang, in ram lama in chhuak pawh malsawmin in awm ang, in lo haw lam pawh malsawmin in awm ang, in chaw ei thleng malsawmin a awm ang. Kan chaw ei thleng malsawm a awm loh avangin BP sang, maw, thisen sang, zunthlum, kan ei in cancer kan tih zawng zawng te pawh kan ei in aṭanga lo lut. Natna chi tinrengin vawiin nia he hnam hi ring lo mi Hindu te aiin Silchar ai vai ho ai pawhin a percentage lakah kan tam zawk. Engvang nge? Pathian, Pathian, Lalpa, Lalpa tia au reng, inkhawm reng program neia la mup mup ṭhin hnam hian a dan kan ngaihsak loh avangin a anchhia kan dawng tawh a ni. Chung chu a ni, thim a tia kha, kan zawlneiten thim an tia chu. Chuvang chuanin hei hi Bible-ah pawh thim, thimna a tia kha a ni. Chuvang chuan kan hriat a ngai. Kan duh dan anga khawvel finna aṭanga thim thuah hnih, thim khat, thim thuah hnihna tia indona te kan duh duh a, kan ring lut ngawt a, kan sawi fiah ngawt hi kan sim a hun, thim thuah hniha kan lut. Chumi aṭanga min hruai chhuak turin Lalpan thim chu engah, kan tan engah min siamsak mek a ni. Chuan Pathian Lalram chu vawiin nia hian van lam dana leh lei lam dana official nomination engkim tifelin kan rawn kal tlang reng tawh a ni, kan sawi a kha. Thlai ṭiak lo te angin a lo par chhuak, a lo ṭiak chho ṭan ve tawh a. Chu chuan a dan a hmang zel tawh a ni tih a kha kan hriat atan vawiin nia Zofa zawng zawng te, vawiin nia Mizoram kan tih ram pawna mi lo awm te tan pawh heng hi kan sawi a ni. Vawiin nia Mizoram ngawt kan sawi tawh lo, keini chuan Zofa te tiin kan sawi a, Mizoram pawh kan ti ngawt ngai tawh lo a, Zoram tiin kan rawn sawi ta a ni. Mahnia Manipur kan han kal pawn Zoram chin chu a lo danglam hle mai kan ti zel a ni. Khi pawh khi Zoram a ni. Kan Mizopuite, kan chipuite awmna ram zawng zawng Bangladesh-a kan zuk kal pawn khu khu Zoram a ni. Kan chi leh kuangte awmna chu Zoram a ni. Manipur-ah, Burma-ah pawh a ni, Tripura-ah pawh a ni, Assam Cachar-ah pawh a ni. Khung zawng zawng khu Lalpan min pe let leh vek dawn rei lo te a tih hi hnam te hriatah kan rawn tlangaupui a, a dan thu te kan rawn chhiar chhuak leh a ni. Vawiin nia, chung chu a ngaithlatu YouTube lamah te pawh hei pek dar a ni ang a, a ngaithlatu zawng zawng te Lalpa Thlarauin finna thar pe theuh theuh sela chuan, chhiar chhuah lo kan la nei a ni a. Ni lo chu a sawi fiahna kha a ni ta. Heng a sawi fiahna vela hi chu, Vawiin chuan kan sawi fiah kher lo a, a ti mi te, a khawih mi te nan a kim zel a, a tak rama kalpui ṭhin te, khatiang ho ina an hman tur a ni bik a, mipui ina hriatthiam vek pawh a ngai chuang lo va. Chuvang chuan heng te chu kan chhiar chhuak lo mai ang a, tichuan Bible chang chhiar chhuah tur kan nei a, kan hun kharna atan. A hmingpu ka mite chuan inngaitlawm an ṭawngṭai a, min zawn a, an awm dan sual te an hawisan chuan, van aṭangin ka lo ngaithla ang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka ti dam leh ang. Vawiin hian he thu hi Kristianna aṭangin revival team aṭang te pawhin an hla em em a. Sual kalsan tih awmzia chu vawiin khawvel system zawng zawng kalsan a, Pathian system, Lal Isua Bible zirtirna system zawka kan lut hi a ni. Khawvel system zawng zawng mifing finna pawh Pathian ngaih chuan atna a ni. Mifing finna paithlak hi Pathianin a tum ngar ngar a ni. Chuvang chuan chu chu zawlneite lehkhabua kan hmu. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n chu mi thu bawk chu rawn la chhuak leh a, mifing finna ka ti boral ang a, remhriatna chu ka paithla ang tih thu te a rawn chham chhuak a, Paula pawn lehkha thawn a. Chutiang chuan vawiin nia khawvel finna leh zirtirna zawng zawng hi sual, sual kalsan. Kan awm dan sual, khawvel zirtirna, kan mihring hriat dana fing tak leh ṭha tak tak ang kha Pathian ngaih chuan atna leh sualna a ni a, bawhchhiatna a ni a. Chumi hawisana ka lam an lo hawi a, an ṭawngṭai chuan van aṭangin ka ngaithla ang a ti. I zu in vang emaw, i kuhva ei vang emaw, i meizial zuk avang emaw, thil i lo tihsual tawh ṭhin avang chung te mai mai hawisan chuan a ti lo va, an sual a, sualna chu a dan kan zawm lo hi a ni. Vawiin nia sualna kan tih kan teh ve zawng zawng hi chu kha sual, Pathian dan kan zawm lohna zawk sual, dan leh thupek, midang thu, mifingte thu kan zawmna zawkin a rawn rah chhuah kha a ni. Sual rah zawk a ni vawiin nia kan buaipui hi tih pawh kan hriat a ngai. Sual bul zawk kha kan kalsan a ngai. Chu chu vawiin nia kan hre thar dawn nia. Lalpan malsawm theuh theuh rawh se. Eng emaw zawhna te kha ti lai khan a awm. Hei, press conference te emaw, meet te emaw han nei a,